Дзиа оланныд. Тіян эм выльвося коз? Ті сійӧс мичмӧдінныд нин, кыдзи ми? Збыль ӧд, медым вӧлі выльвося ру, колӧ вайны коз да мичмӧдны сійӧс. Но абу быть вайны козсӧ вӧрысь либӧ ньӧбны лавкаысь. Сійӧс позьӧ вӧчны и ас киӧн. А кыдзи? Ӧні и тӧдмалам. Выльвося коз позьӧ вӧчны быдторйысь. Колӧ сӧмын кӧсйӧм да ыджыд фантазия. Суспу кольяс, пластик доз, бумаг, салфетка да мукӧдтор. Ас киӧн вӧчӧм пуд вылӧ сьӧм оз ков, да и сійӧ кыпыд ру козьналас. Ӧд вӧчан тайӧ мичлунсӧ аслад киӧн. Час джын колӧ. Час джын? Да. Тайӧ ёлка вылас. А тайӧ ёлкаыс кокньыдджык. А, сідзи. Сідзи. Ну, мый, заводитам. Зависит от скорости. Заводитам. Заводитам. Да. Начинаем. Да. Видзӧдлам, мый миян артмас. Заводитны вӧчны сідзи, кыдзи вӧчӧны джодж дорӧ гӧгӧр. В две нитки, чтобы у нас получилась красивая морозная зимняя елка. Да, босьтам шӧрт, это, турунвиж, да, еджыд, тайӧ лым лоас, а тайӧ лыск. Ми локтім Клеарт мастерскӧйӧ. Светлана Сергей верӧсыскӧд кӧсйисны петкӧдлыны, кыдзи позьӧ кыны выльвося козъяс. Вӧлӧмкӧ, тайӧс вӧчны абу сьӧкыд. Коді кӧть ӧтчыдысь босьтліс кияс крючок да кужӧ ичӧтика кысьыны, сылӧн артмас. Заводитӧны кыны козсӧ йывсяньыс. Ми ӧні видлам Светланакӧд кыны козъяс, ог тӧд, мый артмас, сы вӧсна мый ми медводдзаысь на кыа, а Светлана кыйӧ нин 100 сайӧ коз. Быд гӧгӧр колӧ содтыны куим петля. Содтан кӧ унджык, лоас паськыдджык. Ми кыам кык пӧлӧс коз. Светланалӧн сійӧ лоӧ пашкырджык, быттьӧ збыль лысъяса. Чунь вылӧ вӧчам кузь петля, сэсся мед. И потом можно либо постричь, либо петельками оставить. А мый нӧшта позьӧ вӧчны крючокӧн выль во кежлӧ? Ну, позьӧ выль во кежлӧ вӧчны татшӧм мича коз чача. Колӧ босьтны, ну, это обыкновенный шар. Татшӧм. А крючокӧн кыйны сідзи. Это как салфетка вяжется. Сійӧ ёлка вылӧ позьӧ. Да, хорошо, позьӧ, да, зэв мича. А ті гортанныд ваянныд искусственнӧй ёлка либӧ вӧрысь, либӧ кыанныд тадзи? Ну, гортан искусственнӧй ёлка, да, вӧрысь ог вай, сійӧ колӧ видзны, вӧрсӧ колӧ видзны. Ага. А татшӧм ёлкаяс выль во кежлӧ он пӧты? А татшӧм мастерскӧйын тані. Сделать чуть побольше, и чайник можно накрывать заварочный, чтоб чай не остывал. А вот ті висьталанныд, мый крючокнас кор кыӧны, эм некымын петля, да? Некымын пӧлӧс петля. А спицаӧн кӧ кыӧны, сэні кык петля. А крючокӧн сэні кыӧны 50 унджык петля эм. Ставыс, то есть крючокӧн позьӧ вӧчны быдтор. Светлана кыӧ зэв ӧдйӧ и кыны вермӧ лун и вой дугдывтӧг. Чуньясыс быттьӧ асьныс тӧдӧны, кутшӧм петля кытчӧ сюйны. Абу дивӧ, мый 100 сайӧ коз нин кыӧма. Да оз сӧмын козъяскӧд, быдсяма чачасӧ. Девушка, когда вяжет, она молчит, это хорошо. Ну и за скалкой лень бегать, да, и за сковородкой, это точно. Соновъяс, кывзӧй советъяс. Еще есть, врачи относят вязание именно к физической нагрузке, и многим его прописывают для похудения, потому что вязание настолько заразно, что когда вяжешь, кушать не будешь. Я тут не всегда успеваю даже чашку кофе выпить за целый день. Мичмӧдны татшӧм козсӧ позьӧ тшӧтш ас кыӧм гирляндаӧн. А позьӧ и мыйкӧ мӧдторйӧн, шуам, исергаӧн, бисерӧн. Татшӧм торйыд быд нывлӧн сюрас. Ми мичмӧдам кыӧм гирляндаясӧн да йылас пуктам тшӧтш кыӧм чача. Вот можно сделать даже петельку кверху и повесить елочку на елочку в качестве елочного украшения. Со, менам ёлкаӧй дась, менам козйӧй. Медводдза коз менам олӧмын ас киӧн вӧчӧма. И, в принципе, вот вроде бы примерно вяжется одинаково, но раз, два, три, все четыре ёлки разные. Со тадз некымын минутӧн ас киӧн позьӧ вӧчны татшӧм мича козинъяс Выль во кежлӧ. И збыль, ичӧтик кыӧм коз вылӧ миян муніс сӧмын час джын. Позьӧ, дерт, и ыджыдджыкӧс кыны, сы вылӧ и кадыс унджык ковмас. Но ӧд кутшӧм долыд лоӧ налы, кодлы ті козьналанныд татшӧм коз. Асыввыв гороскоп серти 2014-ӧд во вӧвлӧн во. Но тайӧ турунсӧ ми ог вӧвлы вердӧй, а вӧчам сыысь выльвося коз. Кыдзи, петкӧдлам водзӧ. Медводз турунсӧ колӧ киськалыштны ваӧн. Та бӧрын сюйны пакетӧ да видзыштны 2 час гӧгӧр, медым туруныс небзьыштас да оз йӧнась. Две ёлки. Значит, вот такой вот сугроб. Значит, это вот один вариант сугроба. Я сейчас хочу предложить другой вариант сугроба. Медводз колӧ вӧчны лым тола, код вылын и кутас сулавны миян козным. Подувнас лоӧ пластик тасьті. Палочку вставляю в отверстие. Дальше беру газетку и делаю сугроб. Сюда вставляю. Дальше беру ниточку, беру сено. Я делаю такой вот холмик. Ну, сугроб делаю, пока он у меня будет из травы. И я его закрываю сеном, наматываю, обматываю, закрашиваю сеном. Елена вӧчӧма абу нин ӧти татшӧм чача. Сы вӧсна кияс зэв ӧдйӧ вӧрӧны. Артмӧ со татшӧм ёкмыль. Чурвидзысь турун сияссӧ колӧ вундыны. Медым толаыс вӧлі еджыд, збыль лымкодь, сійӧс колӧ вевттьыны еджыд эшкынӧн. Та вылӧ лӧсялас торъя материал, шусьӧ сійӧ сизаль. Ну вот, смотрите, сугроб у нас, откладываем его в сторону. Елку можно делать тоже, основу брать внутри, да? А можно просто сразу делать. Ну давайте мы с вами сделаем сразу же. Вот, без основы, внутри только чистое сено. Значит, для этого берем хороший пучок и формируем, начинаем верхушечку. Наша задача сделать конус. Вот, я сначала вот этот пучок полностью проматываю сеном, обматываю ниточками, наращиваю внизу, чтобы получился конус. Как морковка получается, да, из сена. В общем, делаем из сена морковку. Будем делать шубку для елки. Будем елку одевать в шубку. Ну, вот так вот. Сейчас мы сделаем стрижку. Наша любимая стрижка. Вот таким вот образом. Так, лишнее все поотрежем, что торчит. И будем выбирать наряд для елки. Ӧні колӧ миян козлы бӧрйыны пась. Та вылӧ лӧсялас со тайӧ материалыс. Татшӧмӧ гартлӧны дзоридзьяс. Здесь верхушечку сформируем красиво. И вот пошли мотать сюда. Можно использовать разные тесемочки. Можно тесемочкой. Можно так оставить шубку. И будем потом ее декорировать, украшать. Татшӧм козсӧ позьӧ мичмӧдны мыйӧн кӧсъянныд. Лӧсяласны ичӧтик чачаяс, уна рома кизьяс. Бара жӧ ставыс тіян кӧсйӧм да фантазия сайын. Со миян козным дась. Коді эськӧ вермис мӧвпыштны, мый кос турунысь позьӧ вӧчны выльвося коз. Выль во бӧрын татшӧм козтӧ позьӧ и скӧтлы вердны. А бурджык кольны, медым во гӧгӧр нимкодь вӧлі. Турунысь вӧчӧны оз сӧмын козъяс, а быдпӧлӧс чача, весиг вӧвъясӧс. Кутшӧм сикас выльвося коз сӧмын оз овлы. Ми талун сійӧс кыим шӧртысь, вӧчим кос турунысь, а нӧшта на сійӧс позьӧ вӧчны мишураысь. Со татшӧм мича коз. А кыдзи, ӧні тӧдмалам. Для этого нам понадобится картон, либо ватман, в зависимости от высоты елочки, мишура и разные украшения, которые у вас есть под рукой. У меня здесь есть заготовка, которую уже сделали конус. Мы скручиваем конус, скрепляем его скотчем, низ изделия отрезаем так, чтобы он потом устойчиво стоял на поверхности. Ну и потом начинаем украшать нашей мишурой. Фиксируем его на верхушке. И начинаем обматывать. Все очень просто. Это может делать кто угодно. Кстати, между прочим, основу для елки можно использовать еще и газету, если у вас картона нет, но елочка, конечно, будет маленькая. И, соответственно, листы нужно с несколько слоев использовать. А ме ӧні видла вӧчны газетысь код. Так, газетаыс, чайта, да, ставыслӧн эм. Вӧчам пылёк, быттьӧ тан семечки. Татшӧм костӧ вӧчны зэв кокни. Артмас быдӧнлӧн. Бумага да важ мишура, и со чужӧ мича чача. Позьӧ видлыны вӧчны и кык либӧ куим рӧмысь. Потом елочку нашу можно украсить всем, чем угодно, что у вас есть под рукой. Вы можете использовать цветной картон, положим, сделать какие-то бантики, звездочки. Можно использовать какую-то тесьму, также сделать бантики, да. Можно сделать конфетки, можно использовать настоящие конфеты. Елочка наша будет очень вкусная, сладкая. И все это вот украшается. Збыль, татшӧм костсӧ вӧчны зэв кокни, зэв ӧдйӧ. Со менам сійӧ артмис нин, позьӧ шуны. Но, Валя, кыдзи менам козъяй, артмис? Зэв мича. Вот у меня есть такая заготовка в виде конфеток. Можно замечательно украсить нашу елочку. А тані кӧ эськӧ вӧліны збыль конфетъяс, выль вося войӧ позьӧ нӧшта на ёлкасӧ сёйны. Ну, дерт, абу ёлкасӧ, а конфетъяс. Зачем покупать, если мы можем делать эту красоту сами? Со тадзи, татшӧм козъяс вылас миян муніс 5 минут, а гашкӧ, етшаджык. Дерт, ті кӧ кӧсъянныд ыджыд мича ёлка, мишураыс колӧ лоны пашкыр, медым вӧлі. А ичӧтик татшӧм козйыслы лӧсялас и ичӧтик мишура. Татшӧм козсӧ позьӧ пуктыны пызан вылӧ, удж вылӧ, и тіян лоӧ пыр выль вося ру. Кутшӧм нӧ выль во мича козтӧг? Миян артмис некымын мича ичӧтик лыскапу. Гашкӧ, кодкӧ шуас, мый тайӧ абу збыль выль вося козъяс. Ӧд татшӧм коз гӧгӧр кытшӧн йӧктыны оз артмы, да и коз дукыс оз кыв. Но тайӧ ас киӧн вӧчӧмторъясыс вермасны козьнавны кыпыд выль вося ру. А нӧшта татшӧм козсӧ позьӧ козьнавны матысъязлы. Ӧд медбур козин — тайӧ ас киӧн вӧчӧмтор. Выль воӧн!